uczniów liceów wojskowych o ich prawa. Absolwenci liceów wojskowych nie mają możliwości pracowania poza wojskiem. Dlatego fakt uczenia się w dobrych, technicznych liceach wojskowych od razu zmusza człowieka, narzuca mu jedyną alternatywę służby w armii. Wielokrotnie ze względów sumienia, ze względów politycznych. Takie rozwiązanie dla wielu osób, które uczą się w liceach, jest nie do przyjęcia. Te osoby pokazane są kwestią, są niszczone. Dlatego żądamy otwarcia liceów wojskowych. Żaden z tych problemów nie Żołnierze, przyłączajcie się do naszej demonstracji! Szukajcie kontaktów ruchem Wolność i Spokój! Donoście o wszelkich aktach łamania prawa człowieka w wojsku! Będziemy protestować wspólnie! Filmują cię. Wolność! Podejdźcie tutaj! Urządzimy sobie mały city przed wjazdem do prokuratury wojskowej. Pamiętajcie, ludzie w mundurach, szeregowcy są naszymi przyjaciółmi, naszymi sprzymierzeńcami. Jedynymi naszymi przeciwnikami są oficerowie i generałowie. To są ci, którzy dokonują indoktrynacji. Blokujemy wejście do prokuratury wojskowej, która jest odpowiedzialna za najsurowsze wyroki stanu wojennego. Brawo! Słuchajcie, przed chwilą się dowiedziałem, że nie można dzisiaj dostać przepustki. I w związku z tym, może się dowiemy dlaczego. Chcemy przepustek, chcemy zwiedzić to szczęście. Brawo! Brawo! Witamy panów ze Służby Bezpieczeństwa, ukrytych za kioskiem. Pana kamerzystę witamy. Brawo. Hej! Wiktoria! Pan kamerzysta jest cyniczny. Udaje, że nic go nie rusza. A tam bramę zamykają, pewnie będziemy taranować. Dodajcie transparenty tutaj na bramę. Blokada prokuratury. Jeśli przedostanie do pracy, będzie to wyglądało na strajk armii. Zróbcie tutaj troszeczkę miejsca przed wejściem, jakby tu stworzyć taki mały półokrąg. Wiecie czytać? Nie wejdzie, nie zróbcie się. Nie będziemy ich widzieć. Nie bójcie się, wszystkich będzie widać. Zróbcie troszeczkę więcej miejsca. Dzisiaj, w dniu 15 maja, ja nie wiem, czy jeszcze ktoś jest spośród was, postanowiłem spalić swoją książeczkę wojskową jako protest przeciwko łamaniu praw człowieka w armii, przeciwko militaryzmowi, przeciwko wykorzystywaniu armii, instytucji do zdławienia
wszelkiego ludowego buntu. Nie chcę uczestniczyć w instytucji, która została powołana po to tylko, by strzelać do robotników na ulicach. Nie chcę uczestniczyć w instytucji, która nosząc miano ludowe, jest przeznaczona do trzymania ludu po strachu. Dlatego domagam się pełnego prawa dla wszystkich, odmowy uczestniczenia w armii i odmowy wykonania rozkazu, który byłby sprzeczny z moim sumieniem. Borys, też przyłączasz się, Borys? Czy ktoś się jeszcze przyłącza? Dobra. Ale to już ma chyba rozpuszczalnik. Ma to rozpuszczalnik. Zróbcie większą przestrzeń, bo się będzie trochę palić. Niech do TS-u wydadzą trochę paliwa. Proszę panu kamerzyści. Tak, oczywiście. Spalmy kawałek państwa. Dał trochę monu. Dzięki temu żołnierze się zabarykadowali, ale mimo tego udało nam się troszeczkę monu utrzymać. To pokaż zobaczyć. Ja myślę, że te prochy z kremowanych książeczek wojskowych będzie można wysłać w zalakowanej kopercie generałowi Jaruzelskiemu. Nie, Jaruzelski to nie jest. Jaruzelski nie umie czytać. Nie czytać. To ślepie. Macie jeszcze kawałeczek tego papieru? Po co książeczki wojskowe, jak nie dają przepustek, nie? Niepotrzebne obciążenie. Sprawdźcie jeszcze jeden blok albo trochę papieru, jak nie macie, bo żeby się lepiej spaliły. Jeden mogę dać. Daj kawałek. Nie daję. Jeden mogę dać. Równie tajne, że też. Robimy to jawnie, nie mamy zamiaru informować o tym pana Sickiego. Kolesiu kamerzysta, chodź, Dla nas to będzie nie jest lepiej. specjalny gość, z którym mielibyśmy się tłumaczyć. Znaczy aktywnego negowania tego stanu rzeczy, którego w żaden sposób zaakceptować nie możemy. Dlatego też ja, Borys, Irek, jeszcze kolega, który spalił swoją książeczkę PO, mówimy w tej chwili armia precz, armia do cywila, nic więcej. Brawo! Na tym myślę zakończymy. Teraz jest propozycja, żeby policja nakreśliła trupę jakiś plakat. Ja myślę, że dzisiaj możemy zainicjować pierwszą niezależną wystawę wolnej sztuki w ramach najbardziej niewolniczej instytucji, jaką jest armia. Poczekajcie, jest propozycja, że sobie zrobić zdjęcie pod bramą i wspólne wszystkich. Widzisz? Rozwinięte transparenty. To będzie wódka pod tytułem Mój zdobyty. Mój podróżą. Arek, trzymaj. Mamy szpiega! Dobra, chodź, chodź tu. A gdzie automat? Drążki dla mnie.
Nie z filmówkami. Jaka filmówka? Ta mała? Ta mała to jest zawsze u mnie. Znowu, ta duża. Macie tych małych więcej? Małą? Potrzebuję jedną, no. Dziękuję. Kolorowej nie ma pan? Nie. Cykl akcji mających na celu usunięcie Armii Radzieckiej z Polski. Jesteśmy zgrupowani spokój. Generał Pan Radosław Puchek chciałby poprzez rozszerzenie ruchu w sprawie stacjonowania Armii Czerwonej na terenie Polski. Od 45 lat na terytorium Polski stacjonują wojska ZSRR. Ich liczebność oraz koszty ponoszone przez społeczeństwo polskie z ich pobytem nie są znane. Nie jest także znana przyczyna, dla której wojska te przebywają w Polsce, która stopniowo nie posiaduje bezpośrednio z tak zwanym imperializmem kapitalistycznym. Po II wojnie światowej Armia Czerwona przez woli Polaków umożliwiła przejęcie władzy komunistom, którzy zrujnowali nasz kraj i doprowadzili społeczeństwo do stanu ideologii. Wojna w przeżytku nazwanego wojną.
Tak, ja wziąłem od kogoś, od kaputy. Masz? O, dobra, dobra. Tutaj. Nie, to 5 dni jest chyba. Nie było u nas w kraju, dodamy, żeby nie było okupacji sowieckiej, bo trzeba to pamiętać w imieniu i tego wszystkiego jako ludzie będziemy się napadać, domagamy się, jeżeli państwo nie przestrzega praw, faktów, konstytucji chwilę uchwalonej i wiążącej jest własne społeczeństwo, to społeczeństwo miała wpływ na rząd i nie ma wpływu na jego decyzję o wojnie i pokoju. Jeśli rząd jest niesuwerenny, stabilizują obce wojska, to też również nie przyczynia się temu. Więc po prostu chcemy wolności, chcemy pokoju, nie chcemy korupcji w naszym kraju. Jeden konkretny przykład. Ile kosztuje nas utrzymanie wojsk sowieckich? Niewiele. Ile kosztuje nas złożenie masowego? Niewiele. Nam na to nie stać. To na przykład oficjalne środki masowego przekazu przekazały informację, że po wycofaniu z Mongolii jednej dywizji wojsk pancernych sowieckich po 7 pozostałych po tych wojskach zamieszkało 20 000 ludzi. Utrzymanie tego, ile po nich zostało. Myślę, że przydałoby się. Jest to
Do domu, to jest puste, muszę wejść tam. Tutaj będzie milicja. Powiedział, że nie ma łączności. My mu powierzymy. Próbujemy się dodzwonić domofonem. Sowieci! Do domu! Sowieci! Do domu! Czy ktoś wie, jak to będzie po rosyjsku? Jak to będzie? Polytechnic. Wycofują się, pierwszy tobie. Zaraz to chyba będą otwierać, bo widzę, że tu jakiś... Raz, że bliski język, a dwa, że... To jest film czy rozmowa? Ja proponuję tam robię to ukrzyżować tutaj na drzwiach. Maruda,
A my jak zwykle ploty, panowie. Chodnici do domu! Chodnici do domu! Chodnici do domu! Chodnici do domu! Prezydenta PRL. Taki jest nasz program moralny. Byłaby to głęboka obraza i hańba dla narodu polskiego, ale także hańba dla PRL-u, żeby człowiek, który całe życie od młodości po starość sprawił na walce z narodem polskim, za Bieruta strzelał do Polaków kryjących się po lasach z Armii Krajowej. Za komórki odpowiedzialny jest jako minister obrony za masakrę na Wybrzeżu. To wojsko pod dowództwem Jaruzelskiego mordowało polskich robotników. Odpowiedzialny jest za wielokrotne użycie wojska przeciwko własnemu narodowi. I nie może być prezydentem, nawet PRL. Byłaby to obraza nawet dla PRL. Teraz rozpoczynamy akcję pod hasłem, które tutaj widzimy, to znaczy akcję
ziemniaki. Nic nie powiem, was arcy gardło. Kolega Bukiet, proszę Państwa, nie on niegdyś, tylko przez wiele, wiele lat członek KPS-u, później VIP-u, ciągle z nami zaprzyjaźniony, mam nadzieję, prawda? Tak, mam nadzieję. Tak. I później przedstawiciel NZS-u powie dwa słowa na ten temat, dlatego że też jest przyłączy do nas jaka to będzie rola. Od 45 lat na terytorium Polski stacjonują wojska ZSRR. Liczebność oraz koszty ponoszone przez społeczeństwo polskie w związku z ich pobytem nie są znane. Jest także znana przyczyna, dla której wojska te przebywają w Polsce, która jak wiadomo nie sąsiaduje bezpośrednio z tak zwanym imperializmem kapitalistycznym. Po II wojnie światowej Armia Czerwona wbrew woli Polaków umożliwiła przejęcie władzy komunistom, którzy zrujnowali nasz kraj, doprowadzili społeczeństwo do skrajnej nędzy. Dzisiaj zaś stoi na straży przeżytku nazywanego Jałtą. Uważamy Armię Czerwoną za element destabilizujący Europę. Jej napad na Polskę w 1939, Węgry w 1956, przygotowany w 1968 oraz zbrodnicza okupacja Afganistanu dowodzą, że siła ta służy tylko i wyłącznie rosyjskiemu imperializmowi. Obecnie sytuacja międzynarodowa spowodowała odbiór ZSRR. Uważamy, że nadszedł czas, aby słowa o sobie Związku Radzieckim poprzeć czynami. W Polsce nie ma mowy o reformach gospodarczych i politycznych dotąd, tylko przebywają na jej terytorium okupacyjne wojska obcego mocarstwa. Dlatego żądamy natychmiastowego i bezwarunkowego powrotu Armii Czerwonej do ZSRR. Proszę nasi Polku i Polaków zaczną wczorajszą. Teraz czego wtórny ze ZSS-u powie dwa słowa. Wczoraj po raz pierwszy realizowaliśmy akcję przygotowaną do Armii Radzieckiej bezpośrednio, bo ta akcja tylko powiem hasło do obecności w tym kraju Armii Czerwonej. Uważamy, że każdy w tym kraju ma prawo do zgłoszenia własnych przekonań. Ludzie, którzy wczoraj brali udział w tej demonstracji, uważają, że sporo ludzi dzisiaj zgromadzonych w Polsce, uważa, że armia ta jest armią okupacyjną. Minął już ten ryzyk, który by nakazywał, uzasadniał, powiedzmy to, w czasie festiwalu piosenki niezależnej w 1981 roku, na Jacek i Wojna, ma taką piosenkę, w której refren miał ten sposób. Przyjaciół nikt nie będzie wybierał, wrogów poszukam sobie sam. Dlaczego jestem piosenki cenzuralny? Poróbca ktoś, kto wierzy, ktoś, kto wierzy. Jeżeli ktoś chciał powiedzieć parę słów na propos, które się pojawiły dzisiaj w prasie, to znaczy różnego rodzaju pościgi, które próbowało zmierzyć naszą akcję, zdezawować nam tak społeczeństwa. Chciałbym powiedzieć przede wszystkim o szacunku, o którym wiele mówiono, szacunku do symboli, ponieważ wczoraj tak się złożyło, że ktoś podczas naszej akcji napisał na tabliczce informacyjnej o godzinach otwarcia konsulatu ducha. Delegacja przyjechała. Który tam znajduje, mianowicie Zgodne Związku Radzieckiego i o czerwonej gwieździe. Jest tak, że jeżeli ktoś wymaga szacunku, to musi szanować sam siebie. Zastanawiałem się, co mieli radzieccy żołnierze na czapkach, którzy strzelali do Polaków w Katyniu, bo założę się, że nie mieli napisane dupa, to mieli czerwoną gwiazdę właśnie. Zastanawiam się, co mieli ci żołnierze, którzy podrzucali dzieciom bomby w kształcie zabawek w Afganistanie, nie tak dawno jeszcze. Zastanawiam się, o jakiej godności może mówić Gorbaczow, który po awarii w Czarnobylu, którą rejestrowała cała Europa Zachodnia i nawet
młot, Lenin, Gorbaczow, to wszystko symbole okupanta. Tak traktujemy tą sprawę, tak ją będziemy traktować. Do czasu... Znajdzie się pała na dupę generała! na władzę i wówczas, kiedy społeczeństwo wybierze sobie rząd, wybierze sobie Sejm, będzie się mogło swobodnie wychodzić w sprawie sojuszy. Nie występujemy przeciwko narodowi radzieckiemu, ale występujemy i to zdecydowanie i będziemy to kontynuować przeciwko obecności wojsk okupacyjnych w Polsce. Bowiem niepodległość czy suwerenność polega na tym, że społeczeństwo same sobie zabiera sojusze. Dziękujemy bardzo za przepraszam jeszcze. Jeszcze Marek Skorzyny z Państwa na sobie. Nazywam się Marek Skorzynie, jestem w Marki Studenckiej i nie będziemy się tutaj rozwodzić na temat fascynacji artykułów w prasie, bo ta prasa jest po to stworzona. Nie będziemy się tutaj rozwodzić na temat brutalnej interwencji policji, bo ta policja po to jest, żeby interweniować brutalnie. Jest stworzona po to, żeby nas nie wolić. Ale zwróćmy jeszcze uwagę na jeden fakt. Ale jest chyba już przypomina, że tam powinni dodać, pamiętajmy, że sprawa wojsk okupacyjnych w Polsce jest sprawą szeroką. Polska jest tylko jednym i to najbardziej na zachód wysuniętym motywem systemu. Na ten system składa się cały układ bandycki, układ Federacji Sowieckiej. Federacji, która dzieli na wojnę narodów Gruzinów, Rosyszów, Estończyków, Ukraińców, Litwinów i wielu innych. Dlatego pamiętajmy, walcząc o wycofanie armii radzieckiej z Polski, walczymy i pamiętajmy o tym, że musimy podać sobie ręce ponad granicami, podać ręce tych, którzy za to właśnie, za wolność, oddawali trud i życie, do których w Karabachu strzelano. Kto ma ochotę się przyłączyć do nas w tej sprawie, bardzo serdecznie zapraszamy. Także początek jest dany, oddajemy Ryśkowi tutaj subę, a zapraszam tych, którzy mają ochotę przejść z nami do przejścia pod konsulat. Dziękuję bardzo. Człowiek w ogóle bez zębów. Widziałem. Stary, to nie ma lekko.
Czekaj. Teraz nie można. Tak na pół godzinki na pewno. Gdzie to ma? W przypadku nieusłuchania osoby powyższe będą zatrzymywane.
Dobra, Zośka. Zośka, chodź, Zośka. Wróć. To cię obejmie. Zabawę mają, urządzili sobie zabawę. Nie o to chodzi, tylko zostało 5 osób. Milicja spokojna. Ej, może świetnie. Milicja obywatelska wzywa zgromadzone osoby do spokojnego rozejścia się. W przypadku nieosłuchania i utrudniania w ruchu drogowym milicja przystąpi do zatrzymywania.
parady będziemy robić. Daj się gówniarze. Popatrz, no popatrz, jakie gówniarze. No patrz na komika. Dalej, Ale w końcu Kiszczak będzie miał porządny materiał. Tak. Uciekajcie stamtąd! Od kurwa szybciej, strzelacie! Na razie Z jakiej pan jest telewizji, można wiedzieć? Kraków. Tutaj, państwowej. Aha. Jest.
sztab. Proszę o wejście z rejonu domu turysty, bo też użyjemy wody. Ludzie, ile do was można mówić? Proszę rozchodzić się z plan. Proszę nie zatrzymywać, przechodzić dalej. Najwięcej pytanie są.
Krzyżowa ja nie. Co był tam rozpoznać sytuację, powiedział, że oni to chcą gdziekolwiek sprowokować, żeby później się udać do rynku i tam zrobić rozróbę. Że posiadali na skrzyżowaniu tylko chwilę. 401 na 442. Dla 442. Papież precz. Cicho. Nie, to w razie czego. 401 dla 442. Solidarności to nie żeście Temu trzeba było aparat zabrać, co tu stoi. Filmuje to wszystko. Nie będzie tu zdjęcia robił uwagę. Chcesz zdjęcia?
tu nawet w 2 rzędach, rozumiesz, ustaw, pociąg jak najbliżej. No to jest 022 przy skrzyżowaniu z Brodską, zrozumiałeś? Co to wychodzi? Waldek? No. Tu 001 odbiór. Z tej strony nie wpuszcza ani jednego człowieka, jak rozumiałeś. Kurwa, jeszcze za żołkiem. Ten dziadek, który... Trzeba było bliżej szyby może. Przypominam, 5 minut odboju, chyba żeby atakowali. Do czasu po prostu jakby ten nie wrócił. Nie, no tam z nimi rozmawia, ale z prawej strony są łże solarskie rzucają i to jest tak. Kto to jest? Jaki pan kandydat na senatora z napisem stylizowanym Kozłowski się nazywa? Dziękuję. Młode to jest wszystko. 001 370. Słuchaj, mam prośbę do Ciebie, osobiście ludzi więcej, żeby wyszli. Z tym, że ustaw tam tarczowych na przykład Ciebie, niepotrzebnie. No i piłeś się, żeby któryś nie wypadł. Wierni wychodzą swoje ze strony z kamieniami nie taki, no ale tu rozmawiałem z tymi chyba serwisem i wychodzą pojedynczo. Rozumiem. To nie jest taki agresywny. A co z tym Kozłowskim 370? Ja wiem, około 600-900 osób.
Niech tam dołączą, ale lepiej jak mamy spokój. W tej chwili ksiądz wyprowadza wielką grupę z kościoła i też dołączają na plac dominikański. Niektórzy biorą, ale spokojnie idą w naszym kierunku placu Dominikańskiego. Rozumiem. Trzymaj się. Proponuję ci cofnąć trochę. Mógłbym powiedzieć, żeby się poddać. Czekaj jeszcze. Precyzji miga. Zrozumiałem. Centrum niziutko stoi. Dobra, czekaj jeszcze chwilę, bo tu pertratujemy. Pan jeden
Wojcieszek postawili dziurą do nas. Tak, ale tu jest przewódzony na płasku. No barykady chyba robią. Chyba nas. Zgłaszam się. To są swoje drutu zbrojonego, te kręgi betonowe, kamienie i... Dobrze będzie, bo wąsko, Romek. No. Zrozumiałem. Taran tylko ruszył? Tak. Taran. Jeden z tamtej strony. Ten manem to ciekawe nas, nie? Ja wiesz, tam wszystko jest tu, wie pan. O, ten tam, ja to stoi. O, 370, tu 001 odbiór. 370 odbiór. Nie ma lepszego! Zobacz. Fajny? No próbujemy, co mamy lepszego. Zaopatrzenko małe. Zrozumiałem, Ale
Coraz więcej jest tych poselskich. Tu jest pan. Proszę? Budują tam na Poselskim jeszcze barykadę? Tam zrobili parę desek. Robili tam parę desek. Nie, zbudowali taką małą, ale... To jest głupie, że tu człowiek się prowadzi. Teraz może wytrzymania. Rozkazy są wybrane. Oni zawsze obstawiali kościół w dalekiej odległości, straszyli ludzi idących tam i kiedy zatrzymywali. Natomiast w tym dniu była wyjątkowo szczelna odprawa, także osoby zamieszczone nie mogły się przygotować do tego nie? Były również zatrzymane. Raz biegały kolegami. I to moje zatrzymanie było wykresem starej epoki. Postanowiliśmy zaprotestować po długim przelocie, ale bardzo dokładnie i rzeczowo prowadzonym sprawę tą wygraliśmy. I milicja musiała nas przeprosić. I tym razem nie my im, ale oni nam musieli wypłacić 50 000 grzywny. Od tej pory trzy za ojczyznę, którą brała ksiądz Wojnacki, nie są obstawiane przez milicję. Czyli walka się opłakała. Proszę Państwa, ksiądz Adolf Wojnacki to jest człowiek niezwykły, a nie z innego. Poza tym jest to okręg wyborczy, gdzie jest poświęcił dla Polaków miejsce dla Żydów. Są tam również mamy wice i urodziny papież. Jest nieczymistym. Jak tylko realizowaniem programu, przez Konfederację Niemieckiego na trzecim kongresie, który i również i ten program, który został na kongresie KPN uchwalony, jest naszym programem wyborczym. Nowa Huta, wolne miasto, Nowa Huta. Ja się przyznaję, że pisałem tekst sam. Bardzo cieszę. Wczoraj w nocy wróciłem późno do domu. Odprowadziliśmy pełne szeregi po godzinie 11 i one dzisiaj wróciły. To obiecuję, że dzisiaj będą bezrobotne. Natomiast chciałbym dodać, że reprezentuję region Ziska. Musimy wykluczyć ulice naszej ziemi. Jeżeli Armia Czerwona wycofała się z Afganistanu, jeśli wycofuje się z Mongolii, Czech, Węgier, LND, to my wszyscy musimy ten proces uruchomić. Zamiast słuchania kolejnych niespełnionych obietnic od 56 roku, nawet do końca, a po 2 dniach bicia krakowskiej młodzieży. Federacja Polski Niepodległej bardzo poważnie potraktowała propozycję Gorbaczowa, żeby w kilku etapach doprowadzić do tego, żeby wszystkie obce wojska w Europie wycofały się na własny terytorium. I równie poważnie potraktowaliśmy to, co Gorbaczow powiedział, że należy wspólnie zastanowić się i proponować, jakie powinny być etapy wycofywania się. I Konfederacja była
Polski Niepodległej proponuje pierwszy etap. Pierwszy etap tańczy, gdzie też nie są jakieś najchętniejsze tańce. A zamiast tańca polskiego nie Tak jest. w związku z ostatnimi wydarzeniami, inspirowani. Oświadczenie. Od początku swojej działalności Ruch Wolność i Pokój zawsze występował przeciwko militaryzacji i podejmował działania na rzecz autentycznego pokoju w Europie. Zjednoczona Europa to Europa bez opcji wersji. Dlatego uważamy, że w interesie pokoju na naszym kontynencie leży wycofanie armii radzieckiej z całego bloku wschodniego, także z terenu Polski. Kampanii wyborczej, kto z Państwa może, kto jest w stanie wreszcie na rzecz Konfederacji wydatki pieniężne, które umożliwią nam prowadzenie tej trudnej kampanii wyborczej. Jak bardzo sprawy Polski, sprawy niepodległości, sprawy demokracji
Lepiej spierdolenie, bo zaczyna padać.